Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyó gom así. Miyó onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík Julai 2024. Aijjar hóbor óilde, zeén Rohingya ókkol Mongdu mazé zulum hár, inor babote, baade Bangladecót asé de Rohingya híinoré wafes far goráibar babote Prime Minister Sheikh Hasina Cinar mazé mocwara goijjé de inor babote, ARU r kessú membar ókkol OIC loi dola óiye de híinor babote, NUG r torfóttun Rohingyar babote elannama niyalaiyé de híinor babote, da UN or mazé Rohingyar mamela ókkol soledde híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátor mazé zeén Mog bagi da military dormiyani mazé larái ókkol Arkanor bútore ódde héçe zeén Rohingya ókkol asé, itará beca beci mara hádde yíanor yó zana giyé. Ziyán niki Mongdur Kiyúr Fara buli hoiyóre asé, yíanottún uggúa modorosor fua endilla 9 kelas foijjonto foré, ibár gaar mazé Mog bagir torfóttun drone maijjé de híba foronor zoriya mori giyé goi de yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Ferampuru asé, ar yíanor dhákor faijja ókkol zeén niki asé, itaráre Bulungiyar da Moloi Mosud hoó de hítara farar mazé góilto nodir ziyán niki Arecca farar farailla ókkol asé, hítararé wafes nizor farar mazé Mog bagir loi miliyóre góilto nodir buli hoiyóre yó endilla hóbor faa giyé. Ar Bulungiyar da Moloi Mosud hoó de itará dunú zonor hás goríyoré itarar bái uggúa, zibá niki Mog bagir hás Tabbe Butidongor mazé goittó de Búiyar da Moloi Mosud zeén niki hás gorí bekosúr Rohingya ókkol Arecca farattún endilla 30 zon foijjonto ARSA loiyóre taalukat asé, ARSAr membar ókkol buli hoi bekosúr Rohingya ókkolor sarang Mog bagiré diyé hoó de yíanor yó zana giyé. Ar endilla Mongdur mazé ARSA golonor zoriya tarár torfóttun tablet besa kina goittí muckil ói zargói de yíanolla híinor azadi fafán ARSAre sák gorér buli hoiyóre yó hoó de yíanor yó zana giyé. Ar zeén niki hás goríyoré yabar drug dealer zeén niki asé, itará endilla Ferampuror mazé yar age luwaiyóre accíl, ar éçe bútore zeén niki farailla ókkol asé, itará gólibolla kucíc goillé bon gorí dedde yíanor yó zana giyé. Ar híin baade goto foóru ekkada ARSAr membar ókkol héndilla garí loiyóre zadde héçe, ziyán niki Senkiyanue buli hoi, 4 lombor Yekuar futbol bol kéla de, ziyán niki fil asé, yíanor dhákottún zadde héçe, héçe luwai accíl de Mog bagir membar ókkol atikká niyoliyóre héndilla ARSAr garír mazé hámla goijjé hoó de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla hámlar zoriya hozon zohóm óiye, hozon moijjé yíanor babote sóiyi goríyoré information faa no za. Ar ehón Arkanor mazé beca beci zór ókkol der, zeén Rohingya ókkol górottún niyoli baáre zoó forer, zóror mousóm, aró háiti loiti yó beca beci muckil, hás goríyoré Rohingya ókkolottún hána finar mosibot beca beci óiye. Ziyán niki Butidong town asé, yíanoré Mog bagiye kobza gorí felaiyé, fara fura diyóre farattún beggín Rohingya bair gorí diyé de. Héndilla Rohingya héçe ziyán niki Sinipiyam buli hoiyóre fara asé, yíanor da Tabbi town zeén niki Rohingyar fara asé, híinor hálot ehón beca beci betala, kiyólla hoilé héçe hoó farar manúic dola óiyoré tarár uore zulúm ottasari ókkol bec ói zargói, ar dhoilla bodhoilla biyaramor samna gorá forer, ar Bout dilla, endilla muckilati ókkol samna gora foredde, híinottún hána fina nai, dabai ocód nai, ar zoruri cis ókkol ziín niki asé, iín no fonor zoriya beca beci duk tokolif far. Ar ítarare zodi joldittú joldi nizor farar mazé wafes foóñsibolla zaito no dedde óito gile Allaye zane tarár hálot hondilla óibo, yiánolla buliyóre beca diya Ruáingga ókkole sinta gorér. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Junor 23 taríkka hás goríyoré Alicong ziyán niki fara asé, yiánoré wafes zaito dibo buli hoiyóre endilla bos ítararé wafes eri diyé. Ar héçe ziín niki oinno tin faijja asé de, ziín niki Mongna, baade Bagguna, Kejjepe tin fara ziín asé, iínoré aij foijjonto wafes zaito no de. Ar beca diya Ruáingga híinottún beca beci duk tokolifor mazé zindigi gora forer. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara fara fara tarár loiyóre bone de endilla Ruáingga ókkolor torfottún endilla zimmadar ókkol gorí diyé, tará basíyoré, ar hítararé endilla hoói diyé de, tuáñrattún military loiyóre, Ruáinggattún military goillé de, baade ARSA goillé de, héndilla maincór lis ókkol ze bec aní diba, tar tobka bec óibo, en hoiyóre, ítararé bec lalci donor zoriya, héndilla zimmadar kuwala de ítarar torfottún beca beci Ruáingga ókkolor sarang ókkol diye hoóde yiánoré zana giyé, ar héndilla sarang mutabek Alicong hoóde yiánottún 21 zon foijjonto Ruáinggar nojuwan Mog bagiye dóriyoré loigiyé goi, ar héttún di tin zon eri diye hoóde yiánoré yó zana giyé, ar ítararé beca beci mara dóra gorér, ar kessú héndilla hoçé asé híinor hóbor edda nai buli hoiyóre yó tarár bafmar torfottún DVR or mazé hóbor zanai. Eha Bormar zulumoré bordac gorí no fariyóre Bangladecor mazé ze Ruáingga gín niki sára loiyé, ítararé wafes loi zaibar babote hás gorí Cina hoóde yián Bormar beci gom de yiánolla Cinaye Ruáingga ókkolor repatriation or mazé modot goríbolla buliyóre endilla Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina Cinar mazé sófor giyé de héçe Cinaré hás goríyoré Ruáingga repatriation or babote Cinar torfottún modot goríbolla, tará nizor zominor mazé zai fare fán endilla gorí modot goríbolla dorhas goijjé hoóde yiánoré yó zana giyé. Ar Ruáingga ókkolor wafes duñrai dibolla buliyóre hás gorí dorhas goijjé en hoi Bangladecor Foreign Minister Doctor Hasan Mahmud hoóde íbar torfottún media ókkoloré hoiyé de híanoré yó zana giyé. Ar Prime Minister Sheikh Hasina Cinar mazé sófor giyé de dusára dinor mazé endilla boyan iínoré media ókkolor muúntu diyé de yiánoré yó zana giyé. Ar Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi edda Cinar high level meeting, zibá niki Cinar Committee of the Chinese People Political Consultative Conference, CPPCC, zibá niki asé, ibár dormiyanir mazé hás goríyoré mocuwara óiye, ar íbar chairman Wang Huning zibá niki asé, ibá loiyoré dui decór taalukator babote mocuwara goijjé hoóde yiánoré yó zana giyé. Ar Ruáinggar crisis or babote ar Awami League odda Cinar Communist Party r dormiyanir mazé ziín relationship asé, iínor babote ar Cinar odda Bangladecor dormiyanir mazé ziín diplomatic relation 50 bosór ói giyé de, iínor babote yó mocuwara goijjé. Ar muúmikká hon torika loiyoré lagatar mozbutir sáte ham gorí zaibou, iínor babote yó mocuwara goijjé. Ar Prime Minister Sheikh Hasinar torfottún hoóde 6 bosór foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecor mazé aiyóre sára loiyé de, hítararé wafes Bormar mazé duñrai diya foribó. Ar Ruáinggar mamela yián Bangladecólla beca beci muckilati hálot, yiánolla buliyóre tuáñra Bormare pressure do, Ruáingga ókkol tarár decór mazé taráre wafes loi zagói faren hoiyóre sual gorónor zoriya Bangladecór zibá niki Prime Minister asé íbaré hoóde, ói añára Ruáinggar mamela yiánoré uzu goríbolla kucíc gorí ar Bormar loiyoré héndilla mili de hétukkunor mazé iínor babote hás goríyoré mocuwara gorá zaibou ar joldittú joldi mamela iín hál goríbolla kucíc gorí zaiyum buli hoiyóre yó hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar zibá niki Bormar ambassador noiya Bangladecór mazé bodoillé de híba loi edda Bangladecór President Mohammad Shahabuddin hoóde ibár dormiyanir mazé yó alok gorí goto hailla uggúa Dhakar mazé mocuwara óiye. Ar mocuwarar mazé Ruáingga ziín niki Bangladecór mazé asé ítararé hefazotor sáte, izzotor sáte wafes loi zaibolla buliyóre dorhás goijjé. Ar zibá niki Bangladecór usol tobkar zimmadar loiyóre Bangladecór mazé Bormar noiya ambassador Saw Soe Moo hoóde íba loiyóre mocowara goijjé de héçe endilla dorhás goijjé. Ar Ruáingga ókkolor maamela ziín niki asé, iín Bangladecólla beca beci hotornak sabit ór. Yiánolla añára acá gorí de Bormaye Ruáingga ókkol zai fare de hálot Arkanor mazé banaibó, ar Ruáingga ókkolore izzotor sáte welcome goríbo de yián Bangladecór hókumote acá gorér buli hoiyóre yó hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ehá Ruáingga ókkolor kessú organization zibá niki Arakan Rohingya Union, ARU buli hoiyóre asé de, ibár yayi Director General, DG, zibá niki Rezauddin asé, híba adda, ar zibá niki Forid zibá niki asé, íba héndilla tará dui tin zon foijjonto, ziyán niki Saudi Arobor Jiddar mazé OIC r headquarter asé, yiánor mazé zaiyóre zibá niki OIC r Secretary General Hussein Brahim Toha zibá niki asé, íbar loiyóre dola óiye de héçe, íbare hás goríyóre beca beci izzotor sáte estekbal goijjé, ar héndilla dola óiye de héçe Mongdor dá Butidongor hálotor babote hás gorí beca beci cúndor gorí mocowara goijjé buli hoiyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol hás goríyóre Arkanor bútore asé, hítarar babote, hána finar modotor babote, ar ziín niki Mongdu Butidongor bútore IDP boni giyé de, besara boni giyé de, hítarare babote, ar Ruáingga ókkol Bangladecór kemor mazé ziín niki muckilati ókkol samna gora forer, iínor babote, ar ICJ r kesor babote, ar Ruáinggar nojuwan ókkolore lekáforar babote hás goríyóre mocowara ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Butidongor babote endilla cóta-cóti Ruáingga ókkol mori giyé goi de, iínor babote beca beci ocánti zahir goijjé buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ARU r DG zibá niki asé, híbar torfóttun OIC r ziín niki state member ókkol asé, hítara adda, ar ziín niki ASEAN dec ókkol asé, ítara loiyóre endilla ziín niki maamela asé, iínore muúntu diyóre goríbolla buliyóre dorhás goijjé. Ar zibá niki OIC Secretary General asé, híbar torfóttun hoódde zedún niki Bormar bútore Musolman ókkol asé, hítarar hálot odda, ar hítarar hálot gom ó fan, ar hítarar hálot torki ó fan, hé moksod loiyóre ARU dá ziín niki Bormar Myanmar Multi Ethnic Consultative Committee, Tribal MCC zibá niki asé, ibár dormiyani mazé mocowara gorí endilla milmilat baráibolla buliyóre híin acá gorír buli hoi OIC r Secretary General or torfóttun hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar OIC r zibá niki modot ókkol hás goríyóre asé, iínore endilla OIC r zibá uggúa niki dui lombor Congress, OIC r torfóttun ARU lla foila uggúa Congress goijjé de héçe ziín leader member asé iín baiccé. Ar duniya thíyar mazé Ruáingga ókkolor bútore nojuwan ókkol, kabiliyot ókkol saiyóre éçe bútore goláibolla ARU r uggúa ilakeng goríbolla buliyóre hás gorí Secretary General or torfóttun odda ar ARU DG r dormiyani mazé endilla mocowara ókkol goijjé. Ar Ruáinggar maamelar babote hás goríyóre endilla kucíc ziyán niki asé, iínore dustó bec banaiyóre zodi hamokkadar mazé lamedde óite gile, rasta yián dhoóñr gorí goródde óite gile, hás goríyóre Ruáingga ókkolor ekkada future banaití asán óibo, ar háre mikká torki óibar ekkada rasta óibo buli hoiyóre endilla hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki UN Human Rights Council or mazé UN or torfóttun hás nomainda Bormalla Tom Andrews or torfóttun ziín boyan ókkol diyé, iínore NUG ye hás goríyóre welcome goré buli hoiyóre goto hailla ekkada elannama diyalaiyé, aró hoiyé de homabadi Bormar bútore asé de koum beggúnoré endilla yar age óiye de zulum híin no fan, ar hálot gom ói aiyé fan, añárar torfóttun ham gorí zair, hás gorí Arkanor mazé Mog ókkol, Ruáingga ókkol ar homabadi thaiyonda ókkol asé de, ítarar dormiyanir mazé fózat ókkol no fán, mil milat gorí fózatore hótom goríbolla buliyóre añárar torfóttun kucíc gorír buli hoi goto hailla NUG torfóttun elannama niyalaiyé de héttun zana giyé. Ar 56 lomboror zibá niki Human Rights Councilor boithókor mazé Tom Andrewsor torfóttun Arkanor babote hás gorí Ruáingga koumoré bola zuri endilla dormiyanit rakí dhal banadde, ar Ruáingga ókkolore górottun bair gorí dedde, ar mikká zaga lari feledde, endilla Arkanor hálot hóraf ódde, hána finar modotor becá beci zorurot ódde, en hoiyóre ziín niki riport niyalaiyé, inore añára NUG ye welcome gorír. Ar ziín niki UN or hás nomaindar torfóttun Bormar babote ziín action ókkol loibolla dorhás goijjé de, híinot bidecíyo ziín kucíc ókkol gorér, iínor mazé añára cúkuriya gorír. Ar bidec loiyóre añára loi miliyóre hás gorí Bormar bútore cánti, azadi, insáf, beggílla furafuri fúan hók fade, endilla ekkán noiya federal democracy dec banaibólla buliyóre añárar torfóttun endilla kucíc gorí zaidde buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Kintu Arkanor bútore Moge zibá niki kucíc gorér tarár azadi ekkain thallensim buli hoiyóre zadde, íbat tarár dórmore be mumikká diyóre tará zadde. Híanore dahá zar Bormar bútore endilla Mog koum ziín niki hóraf terrorist Mog bagi asé, ítara Ruáingga koumor uore becá beci zulum ar saf diya aiyé de híanolla buliyóre muntu fózat ókkol dhoóñr ói aibó, mabala hál goittí becá beci muckilat ói aibó, héçe bútore becá beci ham ókkol hóraf ói aiyé de héçe duwá zati koumor dormiyanir mazé fózat ekkán dhoóñr óibo. Ek lomborot Mog bagi ziín asé hítara hás gorí Buddhist dórmo de hísafe Ruáingga koum loiyóre endilla ek dhoilla no de híanolla, ar dui lombor majority Arkanor mazé Ruáingga hodin asé de híanolla buliyóre tarár hókore honókkán kodor no gorí, tarár identity re to hótom gorí, history re tará híin dendilla Ruáingga kobul goijjé, Ruáinggar gín tará kobul no gorónor zoriya mabala híin hól goittí becá beci muckilati hálotor uore Mog bagiye lizar. Dusra lomboror mazé Arkanor mazé loráir zoriya din manúic ókkol gór sára bari sára ói zaiboi, ítarar héçe hána finar modotor becá beci zorurot óibo. Ar Ruáingga koum ókkol asé de zaga híinot hána finar modot ókkol goittí din duniyar torfóttun hás goríyore diyan di raikké de Ruáingga ókkolor uzu de hísafe Mog bagir torfóttun insáni hókor hélaf ham ókkol Ruáingga koumor uore gorédde híinore uzu gorónor mazé tarár din niki saf ókkol asé híin Mog bagirore beca diya dibo de híanot Mog bagittún bout dhilla lamba rastar mazé fori zaibogói. Ar din niki siyasi faida ókkol, siyasi muckilati ókkol óibo de héçe Mog bagi din niki asé, ítara adda hókumotot zodi gorá foredde ói de gile Ruáinggar din niki dormiyanir mazé fózat ókkol óiye, inore age uzu gorá foribo. Héçe bútore ziín niki Mog bagir siyasi platform ziín niki asé, híba mutabek zadde ói de gile mabala híin hól goittí becá beci muckil, uzu gorá foredde ói de gile Ruáinggaye hoódde inore yó fúna foribo. Sair lomboror mazé Ruáingga koumore hás goríyore Arkan Bormattún hás goríyore Moge lofélaiyé hén hoileyó Arkan híanore sáf goittí, Arkan híanore amotto tíya goráiti bidecor modot laibo, ar diplomasi torika loi bidec loi taallukat hámaká gorá foribo de héndilla thaimor mazé Ruáingga ókkolore zodi saf diyore raké de ói de gile ar de ham goríbolla kucíc goríbo gorók goi, Mog bagiye honóttor mazé no faribó, osóde duniyaiye modot goré de ói de gile Ruáingga ókkole hók far né no far, Ruáingga ókkolor mabala hól ónne nor, inore hás goríyore saik gorí saibó de yíanolla buliyore duniyar zibá niki connection asé, íbaye hoti zaibó. Fañs lomboror mazé ziín niki decór bútore gór sára bari sára óiye de héçe Zeén Mog bagir torfóttun de zar zar zaga taré taré diti muckil óibo. Kiyólla hoilé Ruáingga ókkolore tarár farar mazé tarár wafes zaito no der, dileyó tarár corot ziín asé, iín mutabek zadde Ruáingga ókkolore monca motin zaito no der, yíanolla buliyóre. Ar endilla Moge ze zagagínoré fosón goré, zaga híinor mazé amottor Ruáingga ókkolore zaito no der, yíanolla. Eçé mabola beca beci dhoóñr fozzat ókkol asé de yíanolla buliyóre, endilla muckilati hálotor mazé beca beci fozzat óibar andecá asé de yíanolla. Ruáingga adda Mogor dormiyanir mazé mocora uggúa hámoka ówa foribó, tibilor mazé boiyóre mabola yíanoré hál gora foribó, Ruáinggaye ki saádde, Moge ki saádde, yíanoré duniyar muúntu mabola yíanoré hál goronnan. Ruáingga adda Mogor lidaror dormiyanit hámoka mocora gora foribó de yíanor yó dahá za. Ehá Bormar bútore ódde mabola híinoré UN or torfóttun théng golai diti muckil ói zagói de yíanolla ASEAN dec ókkolore muúntu diyóre UN e ham goríbolla kucíc gorér, ziín ASEAN dece fañssán proposal raikkíl, iínoré implement goríbolla agottú kucíc gorér de yíanor yó dahá za. Zibá niki Bormar lá buliyóre UN Secretary General or torfóttun hás nomainda hísafe Bormar lá mokoror goijjé de Miss Julie Bishop, zibá niki Australiar furan Foreign Minister asé, ibá ASEAN dec ókkolor mazé zaiyóre sófor giyé, héçe bútore goto hailla ziyán niki Thailand asé, Thailandor Foreign Minister loiyóre hás gorí Bormar babote mocora ókkol goijjé. Ar Miss Julie Bishop hoóde híba loiyóre ziín ASEAN dec ókkol asé, itarar dormiyanir mazé hás gorí Thailandor Bangkokor mazé Thailandor Foreign Minister loiyóre dola óiye, dola óiyore ziín niki besára óiyore Thailandor uzu aiyóre sára lorgái ar Bormar bútore hána finar modot goríbolla buliyóre ziín niki ham ókkol gorér híinor babote duniyar dá ASEAN dec miliyóre ham gorí fare fán rasta ókkol tuaibólla tará razinama óiye buli hoiyé. Ar ASEAN decor dá UN or dormiyanir mazé aró mozbutir sáte connection goríbolla, ar ASEAN or ziín niki bonta bot uñice fañssán asé, iínor yó furussat Bormar hókumote goré fán, endilla rasta ókkol tuaibar babote mocora ókkol goijjé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar 2023 or mazé hás goríyore UN Secretary General or hás nomainda mokoror gorónor baade Indonesiar zibá niki hás gorí Indonesia uggwá hísafe zimmadari adai goijjíl de híya íbar loi dola óiye, baade Laor zibá niki uggwá hísafe e bosór zimmadari adai gorér íbar loi yó dola ói Bormar babote goijjé. Ar héndilla aiyédde bosór Malaysiar torfóttun zimmadari foribó de hísafe Malaysiar híbar loi yó héndilla mocora gorí Bormar mabolare ASEAN regional dec ziín asé agottú iínoré priority diyóre mabola hál goríbolla kucíc gorédde yíanor yó zana za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.